tuvuye muri Mali urugendo rwa mbere ni rwagenze nkuko twavyifuza. Ikibazo kinini navuga cyari kibuga kuko ndavye ko twashyize muri Mali hari heza, mugabo umunsi wa match twabonye imvura nyinshi cyane, ikibuga cyari cyuzuye amazi. Rero ivyo twakinye sivyo twateguye, twateguye ko dukina ivyo tumenyereye, rero bica bisaba ko dukina nk'abiwabo. Rero bica bizanira ikibazo, imipira miremire, umwanya muremure, rero nico kibazo kinini twaronse. Ntiwari umusezero w'ikizungu, tuvuge tuti kuba ari gazon naturel biri mu bituma nuvuga Aigle Noir ntavyifashemo neza. Oya, si ikibazo si gazon naturel canke umusezero w'ikizungu, kuko twaronse umwanya munini wo kwiyantrena mu kibuga c'ivyasi bisanzwe. Ico nico kibazo kinini. Hariho bamwe bavuga bati arbitrage ni yagenze neza kuri Aigle Noir, nivyo namwe mushobora kuba mwarabonye? Kuvyerekera arbitre kenshi je sinkunda kubivuga ko ikintu kinini, gusa ibyabaye muri rya match birateye isoni. Ni ibintu umuntu yovuga ntibizosubire mu mupira w'amaguru, kuko nibandanje kuriya ni bake borengana, kuko uravye ukuntu match yagenze. Igice ca mbere yari match nziza kuri equipe zose zibiri, mugabo igice ca kabiri ibintu birahinduka, kandi bihindutse yabonye ko bidashoboka, barondera amakosa atariyo. Natwe bo ku makosa ariyo, makosa meza twaronse yari kuduha avantage, mugabo arayatwima. Rero kenshi kuvyara biteje sigunda kuvuga ko yabujya munsi byarababaje. Mutabibonye uvuze yuko byari biteye isoni, mbega byagenze gute mu majambo make? Kuri jewe amapenalty ya baronse abiri si na nimwe nigeze nemera mu zose zibiri, na nimwe nigeze nemera. Hariyo gwacu mu gice ca mbere gwacu kandi iboneka neza, mugabo na kimwe yavuze. Ico yavuze yacaza kungangamira jewe, niyo nyishu ya mayi. Rero kuri jewe mbona ko ivyo vyabaye reka tubihore, kuko birateye isoni. Filozofi ya Vivier Batirazwi umupira wo hasi. Stade Malien nabo nyene gutyo, nabo nyene baravuga ati kibuga ni caboroheye kuko nabo basanzwe bakina umupira wo hasi. Twitege ko ari gishasha muzova muhingura hariya muri Tanzania. Ku match ya kabiri turafise ikizere ko tuzogira visa, kuko tuzokina ivyo twifuza, tuzokina ivyo dushaka twebwe. Turafise inzira yacu dukeneye gucamwe, rero iyo nzira yacu ni ngomba ko tuyicamwe. Rero ku match ya kabiri bisaba ko twitanga n'inguvu zose, tuzogira uko dushoboye, tugerageze mu Burundi haboneke umuntu numwe yogina phase de poule. Abavuga manque ya experience ku mugwa Aigle Noir mubabibeshe. Manque d'experience na juna vyo no kwemera, kuko ndavye umupira abahungu bakinye, ndavye uko bakina, uko ndabazi. Experience irarondegwa na muntu numwe yayivukanye. N'umuntu yo bafite experience no munsi nsuko kuba ko yayivukanye, nuko yayirondeye, nuko yayironse akina. Rero n'abahanye bariko barakina, ivyo bamaze kugira ni vyiza kandi vyinshi. Rero aho bageze bazokwerekana vyiza kandi isumbiyo ivyo bamaze kwerekana. Citege ko mugiye gusezera Stade Malien hariya muri Tanzania. Nivyo vyifuzo vyacu, tukeneye ko turengana. Rero bisaba ko dukora uko dushoboye, turafite izere yuko tuzogira vyiza. Mu gihugu cy'u Burundi urukino rwo gusubiza ni mu ndwiza, bitegereje ko muzogenda mu gice Tanzania ryari? Nivyo tuje muhira, siyo tuzokwakirira muri Tanzania, mugabo ikiza nuko abarongoye umugwi bazabateguye vyose. Tuje muhira iminsi 3, kwa gatandatu tuba dufashe inzira kuja muri Tanzania, tuba dufise iminsi 5 yo kumenyera ibishoboka byose tuzobigira. Kwa gatandatu muzamufashe inzira, ko byavuga ko mufise urukino muzoza n'umugwi wa Vitalo, ubwo rukino ntabwo muzokina cyane. Amatwa nsumira uko abategetsi bambwiye, ndabona ko neza batuye ko tugenda kwa gatandatu tuzoba ruhari. Abakunzi ba Aigle Noir, abarundi muri rusange bo kwizera iki kuri match yo gusubiza hagati ya Stade Malien? Twebwe ku mutima nk'abarundi, cyambere dukeneye ko igihugu cyacu kiryoherwa, kironka muzenye uvuga ni inzira nshasha, kuko ndavye mu migwi yacu nta muntu numwe arashika muri iyo nzira. Rero turiko turarondera ko turyohera abantu bose. Rero kuri twebwe ikintu cyambere dukeneye ko turyohera abanyagihugu bene igihugu natwe turimwo n'imiryango yacu, kugira abantu bose baryoherwe. Murakoze.